Merhaba arkadaşlar. Yine ben. Yine çok güzel bir yer. Daha önce göstermiştim lahit mezarlar. Onlara çok yakın bir yerdeyiz. Böyle sıralı kayalar var. Bu sıralı kayaların her birinin üstünde müjdelikler, kaya kasalar, bir sürü yer var. Hatta açılmamış diye düşündüğüm bir yer daha var. Orayı da göstereceğim size. Tabii ki her zaman olduğu gibi görebiliyor musunuz bilmiyorum. Hepsi açılmış. İçleri boşaltılmış. Burası kare şekilde düzlenmiş. Ben şunu merak ediyorum. Bunu sizlere sormak istiyorum. Araştıramıyorum. Burada burayı bilen, sorabileceğim birisi de yok. Kayanın büyüklüğünü görüyorsunuz. Deminki gösterdiğim yer tam şu taraf. Şurası. Sizce bu kayanın kaya mezarı olma ihtimali var mı? Çünkü bunun gibi bir sürü kaya var. Ve dışlarında böyle büyük büyük cepler var. Ve bu ceplerin hepsinin içi boşaltılmış. Adamlar bize mi bırakacaktı? Yani. Bakın. Bilgili abilerimin bana bilgilerini yorumlarda belirtmesini istiyorum. Bakın bir deliğin ucu burası. Bir deliğin ucu da burası. Yani şu şekilde, yani bir elin kavrayacağı büyüklükte, kavrayabileceğinden daha fazla büyüklükte karşılıklı çok güzel şekilde oyulmuş iki delik. Acaba hayvan falan bağlamak için mi kullanıldı? Yoksa bir amacım vardı derken böyle bir yere geldim. Yani devasa büyüklükte bir kayak. Kameradan size ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama yan yüzeyi tıraşlanmış. Sonradan tabii doğal oluşumlarla delikler, gözenekler oluşmuş ama işlem görmüş, tıraşlanmış bir kaya. Bakın burada yan yana yine kare şekilde kesilmiş kayalar var. Alın size bir kaya daha. Ve bakın, uzaktan dikkatimi çekti. Bu kayada oluk var. Bunun üstü bu şekilde. Dediğim gibi şu gözüken, kameraya gözüken şu deliklerin hepsi doğal oluşum. Yani kayanın tıraşlandığı zamanda onların hiçbiri yoktu. Yoktur. Bakın. Yine şurada ayrı bir. Ya bunun adını biliyordum. Şu an videonun heyecanıyla unuttum. Aynısından buraya da yapmışlar. Evet. Ve burası. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Kaya mezar mıdır bunlar? Açılmamış müjdelikleri var mıdır daha? Sunaklar var mıdır? Pardon, müjdelikler var mıdır? Kasa kasa kayalar var mıdır? Bize de bir şeyler düşer mi? İlk videomda bahsetmiştim. Gerçekten hani bir şey bulmayı çok istiyorum. Yani bulup o şeye ilk olarak o kişi saklamış ve sakladıktan sonra ilk olarak ben dokunuyorum o şeye. Hani bunun duygusu, yani büyüleyici bir şey. Bunu anlatmak imkansız.
dua edin öyle bir şeyle karşılaşayım. Allah bana da nasip etsin. Ben de o bulduklarımı sizinle paylaşayım. Biliyorum siz de sıkıldınız. Hani bir sürü bu tarzda, bu konularda video çekenler, abiler var, kardeşler var. Buluyorlar, çoğu buluyor. Çoğunu takdir ederek izliyorum. Çoğu sadece havacıva. İşte orada taş var göstereyim, burada dağ var göstereyim. Burada şu var, burada bu var. Ben de izlerken videoları hani şu an çekiyorum ama daha öncesinde çok sıkı bir izleyici ve takipçiydim. Halen de öyleyim. Onda diyordum ya hadi abi ya hadi çıkar artık çıkar biz de görelim hani biz de rahatlayalım. İşte ama çıkarsan da gösteremiyorsun. Göstersen de dost var, düşman var, isteyen var, istemeyen var. Ama Allah bana nasip ederse inşallah ben bu videoları çektiğim esnasında dedektörle tek tek araması yaptığım esnada ya da çubuklarla inşallah bir şeyler bulurum. Rabbim nasip eder. O zaman hem bulduklarımı size göstermek için video çekeceğim. Hem de bunu yani bulduğum şeyleri müzeye teslim ederken videolar çekeceğim. Yani bu an benim için çok güzel bir an olacak ve bunu her şekilde şey yapacağım. Ölümsüzleştireceğim inşallah. Yani ölümsüzleştireceğim derken kayıt altına alacağım. Yani sizler de dua edin benim için. Yani o bulan abilerim gibi onların mutluluklarını izlerken ben de ortak oluyorum. Umarım siz de benim mutluluklarıma ortak olursunuz. Şimdi bir tane kapalı. Ön tarafında müjdelikleri çok alınmış. Ama arka tarafında sanki ayrı bir yer yapılmış. Kapak gibi. Oraya gideceğim hazır gelmişken. Yani yaklaşmışken. Önce şuna bakalım önce. Ben daha önce geldim buraya. Şu an sizlerle paylaşmak için geliyorum. Ve ben geldiğimde yaklaşık bundan bir 20 gün önce falan bu sunağın yani küçüklerine sunak deniyor. Bu kadar büyüklükte olana sunak deniyor mu bilmiyorum ama bunun ortası kapalıydı. Yani doluydu, açık değildi. Ve şu an görüyorum ki açmışlar. Açmışlar yani adamlar. Hatta bu sunağın içinde yavru bir yılan vardı. Girmiş buraya ve çıkamıyordu. Yani kontrol etmemin amacı doldurma. Yani doldurma yani kayayla bir bütün değil. Yani orası oyulmuş. Sonrasında doldurulmuş. İçinden çıkan ne kadar gözüküyor bilmiyorum. İçinden çıkan taşlar, parçalar. Buranın içi bomboştu. Yine işi bilen mi diyeyim ne diyeyim gelmiş arkadaşlar. Varsa burada bir şeyler almış ve gitmiş. Neyse biz devam edelim. Umarım yine kamera çok hızlı şekilde çevirmiyorumdur. Oynatmıyorumdur. Evet. Allah'ım güneşi arkama alınca ne kadar sıkıntı oluyor. Ekran kapkaranlık. Göremiyorum. Burayı görüyorsunuz. Su yolu yapılmış. Burası ya su gider için diyeceğim ama şurasında yine bir
arık verilmiş, arık yapılmış. Aynı şekilde burada böyle ama burası bana oturbak taşına, yani oturak taşına da benzettim ben, öyle geldi. Evet. Şimdi iniyoruz. Asıl dediğim yere geliyoruz. Dikkatinizi çeken olursa, buranın kaya kası olma ihtimali var diyen olursa, yorumlarda belirtirse tekrardan buraya gelip kontrol etmeyi çok isterim. Ağaçlar izin vermiyor ki geçeyim. İçerisi tıraşlanmış. Baca gibi bir yer. Sonra buradan ayrı bir su yolu verilmiş. Bakın yukarıdan geliyor şu şekilde. Böyle. Sonra burası doğal oluşum olabilir. Önce size şuradan açılmış yerleri göstereceğim. Şurada şöyle bir açılmış yer var. Karşıda açılmış yerler var. Yine bu iki kayanın arası taşlarla doldurulmuş. Sonra burada bir şey var mı? Bulamadım. Kayanın etrafını dolandık. Şimdi gelelim benim kaya kasa diye şüphelendiğim yere. Oraya nasıl geçeceğiz? Biz tekrar aşağıdan dolanalım. Umarım kamera titremiyordur. Umarım size net bir görüntü sağlayabilmişimdir. Evet. Tam şu gösterdiğim nokta, yani şu boşluk, iki taşın arası, şuradaki taşlarla doluydu. Şu yerdeki görünen parçalarla, kaya parçalarıyla orası yani böyle sıkıştırılma doluydu, böyle merdiven gibi böyle üst üste sıkıştırılmış doluydu. Şu an gördüğüm kadarıyla yine şok yaşıyorum. Burayı boşaltmışlar. Yani o geldiğimde, yani 15-20 gün önce geldiğimde ben buraları çekmiş olsaydım görüp geldiler diyeceğim ama demek ki dikkat edilmeyecek gibi bir yer değil. Şuradan şüphelendim arkadaşlar. Görüyorsunuz kayanın şeyini. Yarılmış yerini. Yani şu şekilde. Şöyle yukarı doğru. Yani çünkü bunun kapak olma ihtimalini nasıl düşündüm? Burası iki kaya birbirine kastırmıştı. Yani aradaki taşlarla kayalar birbirine itiyordu. Hani insan eliyle dizilmişti yani taşlar. Ve şu an yok. Burada bir çalışma yapılmış ama benim gibi düşündülerse neden burayı açmamışlar? Burası da böyle gidiyor ileri doğru.
Böyle yani. Yine fazla uzatmadan bu videomu da burada bitireyim. Dediğim gibi varsa bir de şu ağaçlara saçımı kaptırmasam. Varsa önerileriniz, düşünceleriniz yorumda belirtirseniz sevinirim. Desteklerinizi esirgemeyin. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan güzel videolarda, güzel yerlerde, güzel şeyler bulmak umuduyla Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.